Buddho murti dan ebong nanabido danor ayojon gojjei. Ei dan onusthananot tui jidu thok na keno, ei dan onusthananot ongshogrohon gurinei guri punno bagi obatte dei mui tara hujuli janangor. Tor judi attiyo sojon, bondhu bandhob than, siunoreyo dagi aninei ei punno sobabot ongshogrohon guribatte dei mui hujuli gorongor. Ebong sei poredi tui judi hono dugot thaj, se dugottun mukto oi paroj para, ebong judi sugot thaj tui, tor sukkan aro uttor uttor briddhi hok. Iyen mui porom korunamoy Tothagoto Sommok Sombuddhottun prarthona guri dangor ebong porom sroddheyo bhante dagittun mui prarthona guri dangor. Onusthananor poilledi ami Ponchoshile odhisthito obong. Ei onusthan suru guribar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhore sroddha chitte mada longeni ami bondona janangor. Sei loge ecche uposthit Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhore sosroddho chitte mada bolongenei mui noto bondona gorongor. Sei pasapasi ecche ei onitto sobabot jara durottun, hayottun gediborgo eccho, tarareyo mui estor bisese nomoskar o subechcha janene janei mui onusthanan arombo guribatte jangor. Bekkunore sei onusthananot ongshogrohon gurinei guri punnobhag lobatte, sojo jagat boneboi, manosik bhabe prostuti lobatte mui hujuli gorongor. Ikke ami onusthanan arombo guribong. Ami poille tinbar Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa honei suru guribong. Bekkunore mui somo sure mo loge loge hobatte mui hujuli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, saṅgho ratanattaya, kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante, saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, saṅgho ratanattaya, kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante, saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, saṅgho ratanattaya, kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante, saṅgho. Tiratnesu kāyena vācāya manasā pi ca pamādena kataṃ bhante sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katāñjali dhammassānubhāvena Sabbada ajjhatikassa bahiddha roga sannabhuti bheda bhattiṃsa kamma karuna pañcavīsati nirvāṇa soloso vadava sabi dandaṃ dosa dasattasa pañca berani cattāro apāyāsa kayavisa kappasa iti sabbete vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippameva samijjhantu. Dīghañca hotu me āyu saṅsāre sabbadasito saṅsāre saṅsāraṃ dukkha avicca sopiyam sukhaṃ nāsiraṃ maggaṃ ratanaṃ nibbānaṃ sabbunissati. Mayaṃ bhante saṅsāravassa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sāti karuṇākāya tassa amaṃ bhante tisaraṇena saṅghasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā nirāsesa me bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅsāravassa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sāti karuṇākāya tassa amaṃ bhante tisaraṇena saṅghasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā nirāsesa me bhante. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅsāravassa dukkhato muccitvā nibbānaṃ sāti karuṇākāya tassa amaṃ bhante tisaraṇena saṅghasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā nirāsesa me bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā cando paṇṇo raso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappā cando paṇṇo raso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sukho rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti sabbasampattimeva ca. Tato ve nibbānasampatti pabīnati samijjhatūti. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Ami bekkune Panchasile odhisthito olong. Ei porjaye proyato Kaladevi Chakmar sriticharon guribo otro Babusara elakar kriti sontan, bortomane Dighinala College-or Vice Principal, Principal Babu Tarun Kanti Chakma, tare mui sriticharon guribattei hujuli gorong. Namo Triratnayo. Proyato Kaladevi Chakmar poroloukik sodgoti ebong mongol kamonai icche ei onusthananot, bishesh gurinei punno onusthan o onitto sobhai ubosthit agon bibhinno biharor pujoniyo bhikkhu songho, aro ubosthit agon idu adamor manuchun, jiun amar attiyo, gyatiborgo ebong subokankhi, sei sathe durottun jara ecchon, tarareo mui sorboprothom ei onusthanor bhikkhu songhounore mui bondona janangor. Sei sathe jara ecche onusthanot ene ubosthit oyon, tarare janangor sreni bisheshe hojpana janangor ebong nomoskar janangor, janani icche hiju ekkan hoda hongor. Ami jani jormo mrittu diye jibonor ekkan ongso, tar ei dharabahikotai amar icche je kalogoto jibe oye, sibe mor apon buji ebong tar swamibor nam olode Omiyo Kanti Chakma, ama bor bei, sabek Babusara Uccho Bidyaloyor prodhan sikkok, tarar boibahik somporko oye 1992 salot. Te tarar dibe puo, dibe uggo puo ebong uggo ji, bortomane ta dangor puobo sibe sagori gorer ebong tar sigon jibo ekhono nursing, BSc nursing porer. Te bigoto ek bojor agedi ta puollai bo anyon, sibe Mansurittun, sibeo mane sagori gorer, orthat primary, sorkari primary schoolot sagori gorer. Tobe khub icche dukko ebong bharakrantor mone je jiyan mui sobche upolobdhi gocchong, mui jekke dhora pollo tar ukkan, dhora puribar agedi mo bor beibo mui ebong tojjimiye aro bujir attiyo sojon ek somare nilong Chittagong-ot, se loge mui sopor subi oiyong. Ebong mone oi sidu ekdin thanar por mui Dhakat jiyong, Dhakattun jeinei abar didin pore jiyong, didin pore jekkene gelong, gelung mui, sekkene jante parilunge je te asole moron bedi cancer mane akranto oye. Tar porjayen olode titiyo. Te senette je doctor bo loi, jibe loi, je iyanot je mor nang no elo, sei hospitalanot ekante tar ekkan hoda batta oye. Se hoda batta oni ode hoide khub kothin, ettun beriye jana. mane siyan hokkone sombhob noi. Te onek kisu mottun hujur gocche. Hujur gurinei mui hoyonge, ei boccho sangadik guri mor iya, mane porisromi, onek kisu income gore, tumi icche degor. Te je somosto ai bordok, je somosto ei iyeni age sini hintu te gotto. Tenga income gotto. Hub kosto gojje. Hosto jidur gojje, sidur te input no de. Mui tare hongotte sangadik guri hosto gojje te. Din rat porishrom gojje. Se onusare ekta soriror tar to ekkan machine siyan. Mane tar balance di, mane susomo khaddo hana tattun bodoi mone hoi je mor joruri elo. Siyan tare mui hoyonge. Hoi je na. Jai hok, mrittu obo iyan ami jani. Se mrittuan je osababik obo, siyan ami hamona no gori. Te senette jormer porei manuj ijebe ami jekke jonmo grohon gori, jonmor sathe sathe amar mrittuan logei guri thai. Te senette sobche ei mrittuan amar lai, manuchunor lai sobche ghonistho bondhu, jibon honosthayi. Ei mrittuanot uggo raja, uggo somrat, uggo baccha, te kintu osohai. Te sei din mui ghum jei nw parong, je din daktucche loi hoda hoyong, mui tarare bujei nw parongor. Karon iyottun beriye jana hub difficult. Oi je srishtikorta Buddhist tumi soron goro, te hono ebare kina. Kintu tarporeo je bigyanor science, medical science-or je hoda hoi, siyen hintu mane sombhob noi. Te senotte jodi age bage odo, siyan hoyto ekkan beriye je patto sei jagattun. Kintu dinen jai, hodan thai, bojor jai. Te ekkan mui icche bekkuno idu iyan ei sujog pene je hodan hotte. Ami manuj ijebe besi dirghosthayi baji batte se iyan sotto, iyan bastob, iyan ami muri batte no se. Te mui ekkana guri bekkuno idu onurod gurim biya. Amar bojore na hole ekbar, mane ekkana sorirore hi gorona. Amar ekka treatment gorona, sorirore ekkana mane porikke nirikke gorona. Te judi porikke nirikke judi gotto, je tengan horoj oyon, se age bage judi gurine te judi gotto, siyan dhora potto. Mane, iye hoi, ami Bharot hoi, Singapore hoi, jibe na. Horoj guri garayo aro, je horojchuni aro dekkiya bajilun. Senette mui mone gori je asole amar ei je ei soka bohodinot mui je iyan gorongor, mane jiyan upolobdhi gorongor. Manuj ibe baji batte sele ami amar je protirod, mane rog sristi obar age ei je jiyan judi ami protirod guribong, ami hoyto bajibong. Judi ami moribong, ami jani hai moribong. Kintu se moronan jeno sabai mrittu oi. Senette mui se hojola anicche ei sujog pene iyen mui mane tomai idu ei hodan hongor. Pasapasi icche ei mane sok sobot jara dur durantottun icchon, iyot sonmanito ei Diginala uggo chairman age ama Bonojami ebong otro Babusorar Union Porisodor chairman uposthit age ebong icche ei onusthananot mane amar ei headman dibe uposthit agon, Babu Satyendra Chakmao age, ebong mo bei jibe age, Arjo Mitro, ebong aro ekko ama bei age, Shyamol Mitro Chakma, iyot thai. Soho aro onekei je jara shubhakankhi, jara amar attiyo, jara icche ei somoyot ene amar ei onusthanan mane sofolotar sathe ebong pran sej gurine ami icche tar je mrittuan, je te mrittu oye, se mrittur poreo ami mukko manuj ijebe jiyan mui kamona gottung, tomai idu siyan kamona gorongor. Te jeno te jidu thak na keno, sreshti kulor, dhoni hulot jeno jonmo oi. Ei asirban tumi guri dinedi mui abaro bekkunore ami iyanor ei porbo icche ses goranar pore ami siddhanto loyede agami 1 tarigot mane tar je kriya saptahik kriya obo, jebhabe tumi icche স্বতঃস্ফূর্ত bhabe idu ama idu eccho ebong oi se somoye agami 1 tarigo sei mane saptahik kriya sei uposthitiyan kamona gurine bekkunor sarbik mongol kamona gurine icche mor ei sok sobar ei ekkan hodan iyot sej gollung. সর্বে সত্তা সুখিতো হন্তু, জগতে সকল প্রাণী সুখী হোক, সুখী হোক। Sadhu, sadhu, sadhu. Ini ami ei amar je dani onusthan age, ano je dani onusthan ano utsorgo porbo, utsorgo porbo suru obo. Tar agedi mui bekkunor uddesye hongotte agami major 1 tarik, October 1 tarik, Budbar, tar uddesye ami aro dhormiyo onusthan guri dibong, songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan guri dibong. Ecche jebhabe hosto guri agogi, hosto sojjo gurinei ei onusthanot ongshogrohon gojjo, thik sebhabe agami 1 tarik Budbareyo, 1 October, orthat 1 October, Budbar, sedinneyo tumi sei tar punno onusthanot ongshogrohon gurinei guri, edokke guri punno bhagor lobatte de mui bekkuno idu, bekkunore hojoli gorongor. To bekkunore mui siyot nimontron gorongor. Iyottun, iyar pokkottun, ei girittor pokkottun. Arekkan hoda olode, te jibito thakalin somoye onekta, onek manjor loi hoito lenden gojje, dena paona gojje, tattun jodi hono jone, tattun jodi hono tenga poije ba onno hono kichu pei thande oi, siyen saptahik kiriye bidire amar ba poribaror je hono ekjonore ba hono attiyo sojon oidu provide gurinei guri, ei provide guribattun hujuli gorongor, tar poribaror pokkottun, attiyo sojonor pokkottun sigun porisod guri dibar joto sadhyo chesta gora obo. Ekkena hono jone tenga poije pan kina ba onno hono kichu dar udor lonei no te no juje kina, sigun ekkena sei saptahik kiriye bidire janibatte mui onurodh gorongor bekkunore, hujuli gorongor. Te ekkede ami utsorgo porbot jebong, mui microphone-o bhantere godi dongor. Jar ei prato jodinir mongol kamanatte tar jiyan prappo, jiyan mul lokko uddesho, siyan olode punyo dan dena. Punyo hamanatte jeni mui somoy besi no ninei, ei Tothagoto Sommok Sombuddho tinbar namo tassa uchcharon guribatte mui onurot gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Prothome Buddho murtiran, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ grihe dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Dutiyampi, tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ grihe dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema, pūjemi, pūjemi, pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema, pūjemi, pūjemi, pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema, pūjemi, pūjemi, pūjemiti. Ostopindo danor prarthona ho. Mayaṃ bhante, saṅgho, idaṃ me aṭṭhaparikkara dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu sahabhāvayo paccayo hotu me. Dutiyampi, tatiyampi, mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me aṭṭhaparikkara dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu sahabhāvayo paccayo hotu me. Ikko ami je punyo gocche, se punyo ani porlogot goti jate pai para, tar uddecche pani daline punyo tare dan guribo. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāro anantaro dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammaṃ vipākañca saddahitvā tisaraṇa pañcaṅga sīlāni samādayitvā mama porlokato ñāti kalodevi sammāsaha ananta ñātigoṇer uddecche idāni Buddha protibimbaṃ dānāni, saṅgha dānāni, aṭṭhaparikkara dānāni, nānāvidha dānavatthuny āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Pani dhali ballo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Dutiyampi, tatiyampi, idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ pattaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānaṃ pattiyā diṭṭhiyā na saṃyuñje saṃyuñjaṃ sudiṭṭhiyā dānādi saṃyutto homi pasanno rūpasammato supaṇṇatā susaratā susaṇṭhānaṃ ādhipacca parivāra lābhiyā jāti jātiyā salābhiyā mahātejo gambhīro sāgarūpamā sabbadhammena bhikkhuhaṃ lābhiyā jāti jātiyā eva vasanto kālena sattasampatti hetussa ito bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Petaloke tiracchānā iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. Bhavatu tiṭṭhatu. Sādhu, sādhu. Gunottom pujoniyo bhikkhu songhore prarthona gurim, ei Sukro babur onitto gatha pat, onitto gatha soho koroniyo otti sutto pat guri dibatte. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayoti. Sādhu, sādhu, sādhu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ madandito. Sukhaṃ supati satto ca pāpaṃ kiñci na passati. Idampi guṇāpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca ujūbarojja imāni. Chando sakko ca subharo ca appakicco ca sulokkavutti, santimbido ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upaddeyyaṃ, sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇikā athulā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye cāññe vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho tiriyañca asamaṃ asamaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanasampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi bhāvitaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkhā sabba bhayā sabba rogā sabba antarāyā upaddavā dunnimittā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalam. Jak, ei uposthit somabhoto punnarthigon, kollogoto gyitir jeni ami kamona guri dibar seni guri dei, jeni dibar seni dilong. Te je iyot ikkunu jiyan age sen olode dhormo dan, orthat dhormo hoda sunana. Te mui pujoniyo bhikkhu songho idu prarthona sogora onurot guri ami lamba suri ekka hoda batta no ebong jehetu mui mor jana mote Jingu Lomar tar oi orthat tar babogo elo Pansuri. Pansuri. Haje mui kamona bibhinno elakattun, hoyto bibhinno jagattun puri onde jedigon, te tara ijade jei paron moton. Ami jot, ami lamba suri hokke guribong, jokke sob somoy pei, babile thak jokke oi je punno onusthan oi, te sapta area sob ami se onusthanan dijoy di guribong. Je bhikkhu songho area prarthona gurinei, sorboprothom er Shok sobhat bhikkhu dhormo alochona guribatte mui onurot guri mor bondhugor, Parbotto Bhikkhu Songho Kendriyo Committee-r sadharon sompadok ebong Hamakkai Sodor Dolma Sribongor Buddho Viharor sujoggo Vihar Odhyokko Lokomitro Thero mohodoy. Hona bhante, hona, tumi hona bhante. Age tara te boro bhante, age boro. Accha, jak, oi, tar agedi olode oi silo piyo, oi piyo, tara piyo bhante, no? Je piyo tara hona korong. Sadhu, sadhu, sadhu. Anicca vata sankhara. Proyato Kalodevi Chakma, tar ecche shok sobha onusthananot uposthit pujoniyo porom bhikkhu songho ebong shraddhaban dayok dayika. Ecche shok sobhabor harotte olode gom noi. Poribarotte ok, attiyo sojonotte ok, protibesinotte ok, paranotte ok, jatte ok, ecche dinnotte ole harotte subo noi. Tarporeyo manuj ek somoy mrittu boron goron, sei upolokko nile mui hiju hoda hobar agedi. Poiledi sei Bhogoban Orohot Tothagoto Somyok Sombuddho uddecche gurinei mada longine ju janangor, ju janangor. Juge juge jei mohapurushune dhormoan sothik pottan degei jeyon, sei kaljoyi mohapurushunore soron gurinei mada longine ju janangor, ju janangor. Porom shroddheyo Buddhongso Bhante, mui sromon kal hoite tai duroyong, mui tattun sikkong gocchong. Te more sikkha guru, tareyo mada longine mui ju janangor, ju janangor. Porom shroddheyo Gyanrotno Mahasthobir Bhante, Lokomitro Bhante soho porompora bhikkhu songho, onuttor punyokhetro bhikkhu songho. Tarare songho ijebe bekkunore shraddha bondona gyapon gurinei, Jingkoloma Kalojoi Chakma, talloi mor bohu age hoite nangan sina jana, te more hoite no sini. Muiyo tare no sinong. Jokkene ami bepok bhabe ekkan dhormiyo onusthanot ami ham gocchei, onusthan gocchei, bohu bojor age, se hoite talloi mor antorik bhabe ekkan porichoy, hoda batta hona, edik guri badokkani porichoy. Se sutro olode te bohubar punyo kormo somadhan gocche, bohu kichu te kusol sonchoy gocche, upokar gocche. Sudu mere noi, gedi guttire upokar gocche, se loge hiyongot bhanteunore pindu paniyo chari prottoy dinedi seba pujo gocche, edik guri bohu te upokar gocche, se upokarani mui soron gorongor. Tar nun bhat hinei hi, tar upokarer upokar onei oi siyani hoito bhikkhu songho plus mui ebong onno onno jone hoito onek kichu tara ekkan upokar oyon. Sodolai se gunani soron gorongor. Jehetu bidayor bela kichu soron guribar nei. Jebar hadaille tare mottun dibar moto olode punyoan age. Ei punyoan senolla olode se punyoani mui soron guri dongor. Te jate jene je poroharot jene je jokke tare proshno goron, sekke jate hoi pare para. Bile jeyot mane hole hi gocchot, hi dekkot, te jate hoi pare para, mui sari prottoy dan gocchong bhikkhu songhore. Seba pujo gocchong, bohu gedi guttire mui upokar gocchong, edik guri te hoi pare para. Ei elakat mui bohubar onusthanot milon oneo, talloi sob somoy mui pijor guri dong ebong lappabi odong. Edikke gurinei bohu kichu talloi olode antorikotan sedikke, elle mui hotat gurinei belle, belle Facebook-ot degongor, tor jime dede 22 minute oi jeyegoi. Mane ta sikke, hintu osukkan do bohu age hoite hobor pang. Bohu age hoite hobor pang, hoito te bekkani hobor no pai, tar huddur mane serious. Tar pore hoito attiyo sojone sik gurinei tar poribar te hoito sik guri no hon. Te hissu guribar nei, jiyan upasokko hoye, tar jibe diyo. Jehetu age dhurinei ekka jodi jiddur te mane porishrom gocche, jiddur te gocche, se dhorone tar aro ekka jodi tare thegol dido, aro ekka jodi tare jodi mane songgrohon guri patto, tale aro ekka jibonan aro ekka te upobhog guri parlo no meyade. Jiyan dorkar elo tar nadinno aro ekka hoda batta hona, aro ekka songsaran sara aide, Changma hodai, te hissu guribar nei. Ecche dinnot olode se punyoni mui soron guri didongor. Tar poroharot jene je, jehetu porohale jebogoi, ami ar tare ei halotte lab noi obong ar. Sonollai te porohalot jebogoi, se porohalot jate te suge thei pare para, suge jate tar jidu jedo sat, dhoni hul, rajo hul, sreshti hul, dharmik gyani hule jonmo oi pare para, edikke guri jate ar ohale honodin te no ejer para, se punyoniye tare sedik guri rokka gorok. Ar mui sil somadhi progga acharon gocche punyo age, otidiyo punyo gocchon, bortomane punyo gorongor. Ei punyo rasi mui tare udar chitte, moitri chitte mui dan gorongor. Ei punyo rasi bakkine pei, te sugi ok, sugi ok, sugi ok hone hoi, mo hodano dojei dilung. Jihitaṃ kalassa dahanikkapanaṃ mati pañcatijjivalokasmiṃ animittasaññayare etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Punyodan ebong sotto den ekkan alochona guribar age mui Bhogoban Buddhore juju gojangor, otopor ecche punyodan ebong suk sobabot amar songho prodhan, songhor moddhomuni, amar bekkunor suporichito Kolyan Mitto, Sadhana Tila Bono Biharor sujoggo bihar oddhokko ebong mor jana mote CHT Supreme Sangha Council-or bhante ekko onnotomo sodosso, sroddheyo Buddho Bongso Mahathero Bhante ebong otro Shantinibas Buddho Biharor oddhokko totha Dighinala Bhikkhu Sanghor sobhapoti sroddheyo Gyanaratna Mahathero Bhante soho porom pujoniyo Bhikkhu Sanghore mui jothajoggo bondona ebong subeccha janangor. Te proyato upasikabore tar Amar ei sej jatrat mor bektigoto pokkottun tare mui dan, sil, bhabona totha sil, somadhi, progga, iye jorme jedokkani punyo gocchong totha jonmo jonmantorer hono judi punyo sonchoy guri thang, tar parlokkik sodgoti kamona gurinei mui tare ashirbad soho punyoni dhari dongor. Pasapasi tomar, tar attiyo iyot jara agon, sei sokabibhuto poribarore tara sok hadi gurinei bekkune susto jibon jabon guri paron para mo pokkottun totha songho pokkottun tarare mui moitri dongor. Sathe sathe bibhinno jagattun sudijon gunijon punnarthibrindo tumi jara tare punyo dibatte eccho bekkunoreyo mui moitripurno baledi kamona gurinei punyo dan dinei mui den ekkan hoda hobatte jangor. Ami bekkune hobor pei manuj bole jormele mora pore. Iyen olode pittimit jara jormo goronor sathe sathe ei chironton sottonore bole bohon guri anon. Sudu jormo noi, ami jekkene matri jotorot protisondhi grohon guribong, protisondhi grohon goronor sathe sathe amar ei mrittuano amadu olode loge loge thai. Te senotte ami degi hoito onek somoy matri jotorottuno ba pedottuno nigili no paron ekdagi manuj moron. Ebong ebabei briddhokal porjonto ei jinissan olode ami degi. To punnarthibrindo, ami jen hobor pei Buddho sastro puri parai, iyot bana jormo mrittu ami diyen jinis hobor pei, ortat jormeye, jormeye ebong muribong. Hintu ei bidiredi aro balokkani haron age. Tele se balokkani karonan Buddho nang dede olode bhobo chokro. Tele ei bhobo chokror aro opor nam dede olode dados nidan. Toi se dados nidanor ei je ami jormer ebong murir, iyen hoito ononto kal ami olode hobor no peye gurinei iyen ami bhog guri jelloi. Tele sei dados nidanor prodhan atter olode Buddho hotte obidya. Abidya, sanskar, bigyan, namarup, solayoton, sporsho, bedona, upadan, bhobo. Bhobo poredi, mane bhobo mane jormo, jormor poredi motamoti jora ebong moron. Moronor poredi jini ami hoi sok poridebon, hanana, sik purana, inire hoi. Tahole ami Buddhor sei totto mote jotokkon porjonto sei obidyare ami somule dhongso guri no paribong, totokal, totodin porjonto amar ei bhobo songsarot up down gora poribo. Tahole ami up down guribar somoy ami onek somoy iyot dol dol ham guri, ar onek somoy ami harap ham guri jigoi. Tole Buddho hotte sei bhobo chokrottun nigilode somoy iyen ami judiyo ba hoi dukkottun mukti ona ba nirban lab gorana, iyen modi hode jotota sohoj, kintu iyen adotei sohoj bisoy noi. Ami sorgot jototuku hoito sombhob sen, uggo manuj jodi bej guri punyo gorede oi, se manuccho je hono manuj te olode sorgot jei pare. Kintu ei nirbanot kintu je pai jei no paribo. Jormo jormantoror ekkan sadhona olode amattun gora puribo. Jormo jormantoror ami jei ei dan sil bhabona punyoni guri, sate sate je bhabona guri, ei kormonir maddhome olode amar bidire jedokkani lobh, hingse, man, ohonkar, man, uddotto, ei jinissani age, sini olode dhongso gora puribo. Te bonye ja puribo. Ini hoito jat tat darayo sombhob noi. Te ami manuchchune nirbanan eto hai hure mone guri, ekko manuj judi 500 bandere judi siyong habi pare, ekko manuj te judi ekkan moner moto jinis ekko bandere dan guri pare, tole se manuccho mone gorotte mui nirbanon kase kase lungongoi. Kintu prokrito pokke siyen hotte te ekkan sroddha bhokti, sroddha bhoktir te je ekkan nidorshon ragar, sendoi sobe matro te hoito punyo kormor probabe gom jagat te jonmebo goi. Hintu te nirban lab guri no paribo. Ami je hoi sorbo dukko, ei je jormo duk, jora duk, bedi duk, mrittu duk, opriyo songjog, priyo biyog, icchito bostu olab jonito dukko. Ei dukkottun ami olode sohojei tran no pebong. Te senotte punnatte bindo, ei mui do hoito idu amare ami idu eji, ei elakar bhante ijebe hoito, hi obode, dega degi oye ba sinye ba punyo kormo gocche. Te Silungi, ei social media-r maddhome, Facebook-or maddhome boyossan do edo noi. Boyossan edo noi, hoito 60-or kachakachi. Te ekko manuj do ama Bangladeshot to bortomane 70 bojor ugure gor ayu age. He. Te ei je ekkan, ei tar ekkan ami hottei sababik dristigonottun ami mone guritte iyen olode ohal. Orthat joda ayuskal no pele, 80, 85, 90 no gele, sibere mone guritte ami okal. He, orthat poripunno boyossan no pai, senotte ami hotte senore okal. Hintu Buddho poribhasai hotte sibe hono okal noi. Buddho poribhasai okal sobdobo nei. Je kono somoy amar olode ei jibonan olode bodola poribo, palda poribo, poriborton poribo amar. Te ei senottei amar olode ekko ekko manuj, ekko manuj moranai mane amar ek ekkan sikka amar. Sibe dhoni ok, majon ok, gorib ok, mattor ok, mattoro mok ok, montri ok, montri mok ok. Toile iyen olode chiranton dhara bojai raginei amattun olode oi purbo kormor bidir niyoman follow gurinei olode amattun olode iyen bodola puribo. Te senotte anytime amattun hi obode jugul tha puribo muribar somoy. Ei je Buddho je chari nimitto dorshon gocche, chari nimittor dorshonor moddhe tare sobcheye tiyen jinis babeye. Ei je ogo buro manuj dekke goi, osukke dekke. Tin nomborot dekke de olode ei je morabo. Bine bine hani hani jadon doi. Motamoti ek jak manje hanat gurinei nejadon doi. Toile ini olode tare proshno tulle tare. He, ei je ami boiyot pei, Chondo gore te proshno gocche, proshno jorjorito gocche de, Chondo gore sugi no ragai. Bekkani olode bangi hoi ai. Tar monor moddhe bhababeg sristi oye, gobir ekkan udbeg, utkontha, ei jinissani olode ta monor moddhe sob somoi ham gore. Ek somoy sen nomborode je ekko sonnasi dekke goi, ba bhante dekke goi, phul mureye dekke goi. Tole ini bekkani mile malai tar je ekkan onitto gyan, dukkhor gyan, onattar gyan, te je Buddho no de je utponno gocche. Toile ami Buddhor onusari, Buddhor bhokto ijebe amar olode sini babana dorkar. Te ei je mattori mojje, toile iyen ekkan osababik oleyo, te Buddho hotte sen sababik. Te senotte amar do hono ekkan babibar karon nei je mor boyos ekhono 34 bojor, mor boyos ekhono bele 20 bojor, mor boyos 40 bojor. Tole ei boyossan doi bojor boloi duri no tenei jakka somoy hade sekkene olode gom ham gorana. Gom ham bolte iyen no hongor, bana tumi dan goro, sil palo, bhabona goro, iyen no hongor mui. Gom ham bolte somajot onek kisu gom ham guribatte age. He, onek briddho manuj agon, onek osohay manuj agon, onek hi obode sedokke sinnomul manuj agon, leya pora guri no patton, he, tarare sahajjo gorana. Onek gang sora age, he, manuj jatayat gotte osubide oi, rega dena, phul dena, iniyo gom ham. Ini loiyo manuj sorgot jei paron uju gurinei. Bana bhante dagire amare dan dile noi. Ei je somajot ei jinissani judi gom gom udahoron ami judi sristi guri pari, sini hotte Buddho poribhasai gom ham, kusol kormo sinire hotte. Ini loi manuj olode oi nirbanon no jebar agedi sorgo hulot ba manuj elegoi aro gom hulot ekkena done jone mane sommane obostan gurinei ekkena jire pare, aro punyoni olode tube pare bej guri. Ei senotte Buddho hoyede gom hormo guribatte uju gurinei. To jak, bhanteyo hoye, somoy eto nei, hoito duro durottun ecchon, thik age, bej kisu no honei ai. Ei je upasika bore sei sai, ami bekkune onitto dukkho onatto gyan motamoti amar monor moddhe protisthapan guribar chesta guri. Ar hi obode, jotoduku pari motamoti niyom kanuno bidire thenei motamoti jiddur pare gom ham gorana. Iyen honei ar iyot porisese iyot bhante dagi, bhante songho dagire bondona gurinei, upasika bore punyo dan dinei tomar bekkunor baledi kamona gurinei mor den ekkan hoda iyot mui thum guri dilung. Jak, ei mui do iyot upas ei jibe mara bujje tara hi hot thang, hoito duri duri sittun tara ecche, hoito tara no sinibak, sette porisoy dongor. Mui iyan oi hom, ei ses jatrat mor hissu dibar nei. Buddho poribar ekkan aro hi punyo dan. Hitte punyo dan? Buddho hoye, jara upohar goron, tara upohar mane sigar gurinei punyo dan olode uttom mongol. Te hajei upohar dile hajei gocche. 8 salot mui tara hiyongot lungonge. Sittun duje te olode mane ei siyong delloi. Ebong siyong dinei onekta mane oi hi obo, hi obol, ho monobol, ho progga bol, sini barei di. Te hajei tara punyo oye. Se punyor phole sidok gora sut mui iyano kamona guri dim. Te judi e jagot judi ja punyo sonchoy gocche, tar punyo judi aro lagede oi, mo punyo sohode ekkani dan gurinei, songho torobottun ei ashirbadtan prodan gurinei, ar jara thubi ogi, bekkune suge sante thei pare para ei ashirbadtan dinei, mor songkipto hoda iyot thum guri dilung. Jak, eti onitto sobabot songho prodhan ijebe age. Ei bor bhante, te olode amare ashirbad prodan gurinei ei dhormo sobabot thum guri dibatte bhikkhu songho torobottun ebong dayok dayika torobottun prarthona gorongor Buddho bongso Mahasri Mohodoy bhantere. Amar mori giye bhantegunor upasika, tomar attiyo, ei sobat ami jukkei tara punyo dibatte. Ei sobat hoda hobar akke Buddhore ju ju bondona gojangor. Ei bhante dagi tubeyon, bek bhantegunore otali otali pojpana gojangor. Ekkune tara suge thebattok, tara suge odok, edokkan guri punyo dan gorongor. Tumi jara eccho iyot tubeyogi iyot eccho, bekkune tara punyo dibatte eccho. Te bekkunor toma punyogani penei pei Jingoloma, te jana sugi oi oi para. Tumi bekkune suge thei paro para, se kamona gorongor. Sobabo bhante yo oye bej lamba no gorana. Amattun mone hor bej lamba gurile anai onek hosto oi. Hitte mui bej lamba guribatte no sangor. Tar poreyo di ekkan hoda no hole, mane ekkana jodi iyegan no hoi, ekkana il no oi, ekkana ole jekkana soron gora pore, hitte di ekkan hoda do hoi pore. Mui jokkene bibinno boi porong, loukik bhabe ekko golpo porong, golpo ekko lega age. Ekko manuj, se manuccho bole sara jinghaniyan te hi gocche? Mane bidya sikkha gocche, orthat boiddo ali sikkha de te. Boiddo loiyo bohu kichu guri pare, boiddo ali loiyo bohu kichu guri pare. Jodi ami sainne seidi oi, Bijoygiri amolot se kahinini poille, tarao boiddo loi bohu kichu gocchon. Te sidikke golpo, onek golpo agon, se golpottun ekko golpo olode ekko boiddo. Se boiddobo boiddo ali sikke sikke, bidya sikke sikke ghor songsar guri no pare. Mane, te mok lobaro somoy no pai. Gabucchettun dhuri, se mane gabucchettun dhuri bidya ali sikke sikke ekka buro oye. Buro oi ai, ek somoy te bidya sigi puri puri ghorotto firi, bidya sigi sugoi ghor mokke firi ejer, jotesto boyos oye sekkene. Te boyos oye idikke ekkan onusthan lagot peye. Ekko mora manuj lagot peye. Mora manuccho lagot pede bolte tara adamot ekko manuj mojje, manuj morinei, te jokke manuccho mojje, manuccho morinei, te ekkan gorot bhat hebatte uttegoi. Bhat hebatte udine udi, thik age, mileboi, mane hi diye, baraner, te ta bobore hotte, poranye, hoide poranye jade, hoide adamot ekko manuj mojje, te mojjede manucchore ekka sei ai hoide, sibe sorgot jiye ne norogot jiye ekka sagoi ja. Mane se iyebore hotte, ta bobore hotte. Ta bobo do bej boyos jai, 70 bojor boyos oyede ai. Se hodagan sunne, sunine suni, daba daba jatte dekke gurobore. Jangor jangor ma sangor loi. Jokke jangor jangor ma sangor loi hoye, te jiyegoi, nigili jiyegoi. Jibe bidya ali sikke, boiddo gore, se boiddo bidya sikke de sibe amok oye. Agi ham. Mui bidya sikke de sibe sul dari bhage pellung. Ekhono porjonto mui hoi no parong manuccho mole sorgot jai naki norogot jai. Siyen mui ejo sei no janong. Ibe 70 bojor ekko guro. Te hene te sorgot gele ne norok gele hene sebogoi? Irikken ta monot. Mane ekkan proshno olo, hene hobor pan tara? Te jehetu bidde siger te, jiyen pedo jat jattun jiyen pai, sibere guru thakur mani muni te siyen loi. Te loinei loi hi gocche? Lobatte, jibe baraner se milebo idu jeye. Hoide tui mor ma obe na bon obe? Mui hoide edikke guri guru thakur bidya sigi sigi ejongor. Ta mui jiyen manjettun hobor no pang, jiyen manje hobor pan mui siyen ekka long. Te mottun te ekkan janibar proshno age mor, tui mane ma obe ne bon obe, hi obe hobor no pang. More ekka hona ei uttoran dibe ni tui? Bile hi? Hoide, ta bobore daba daba diba dele manuccho bile mocche. Te sorgot jiye ne norogot jiye saba jeye tui. Te mui do sul dagi pagi pelelung. Bidya sikke, ejo do se bidyagan no pang mui. Te te hene sebogoi siyan? More ekkana siyen hingiri pai. Hingiri sei pare. More ekka dibe ni sik guri hor loi di ai. Te milebo ekkana ajilo, aji uji hotte. Na se sikke noi. Boro kichu bepar noi. Ami hidikke guri onuman guri tare. Te hi sebogoi? Ittun jede hakke hobor obo gi ore te. Ami hingiri sorgot jiye mabi. Hingiri te mane norogot jiye ami mabi. Sik guri mabanagan te sebogoi di. Hobor hobo gi more? Te bile siyen hi? Te tare olode, jei jai ikkunu, jei jai ebogoi mo hubu, ele male, judi ek jak manuj tubeyon, omodo balukkun manuj tubeyon, bek manuchchune, "Ah, holona mari gom elo, dol ham gocche, gom ham gocche, khub dol dol ham gocche." Iyen judi honne sunei, iyen judi nang hinne sunei, ama adamo manuchchune mone guri de sale gom age te, te sorgot jeye, bekkune gom hodon, ashirbad gotton ni. Se karone te sorgot jeye, ami jen hoi. Ar onekjon manuj bole, hono jone rini no san. Emon emon manuj agon, muri muri honne, mocche de ekkebare gom oye de. Baji thakke je jalana jaliye amare, eh? Indi gele dojai, undi gele dojai. Ei je hona, onek manuj agon siyani, mane dojiye manujo agon. Ei juri manuchchune honne oi, mocche de ekke gom oye de, hobol porabo thakke bari dojeye, bari jaleye. Ei sibe hoide norogot jeye ami. Ei siyen sebo hoide te. He, bujilo. Tumi sanye guri dama bode sale. Te sibe hurinei huri, te hodani monot tulili ai. Edo dui eccheyo jingulo maiyot, he. Ami ta daho kriya dicche. Mui elokkan seba mongotte, hoda hoyede Torun babu. Te hor iyot ken minye dagi, chair minye dagi ecchon. Tara bade yo chair minye dagi bade yo do mui bohut manuj degongor aro, he. Indi handman aro iyot degongor dijon. Agara turi hulle degongor. Bibinno jagar bohu manuj degongor. Se bohu manuj sokke tuban, he. Ukko judi gom kollan kami hono ekkan upokari manuj oi, sibere punyo dan dibatte bohu soman, ebong ki sastro moddhe lega agede debota une sibatte ole Gotumi. Gotumire jokke daho gocchon, sekke debota une ecchon, he? Debota une sur gocchoni. Bohu manuj line oyon sekkene de. Te kajei ecche iyen bujongotte amar ei Jingulo ma, he? Te jiyegoi tare daho guribatte, tare punyo dibatte, ami jidukkun manuj ecche, jidukkun manuj tube ecche, sei onusare senne monone, he? Ami onek punyo dir, mane punyo age tattun siyen mone guri pari, ebong mui bektigoto bhabe tare bohu age, age hoitei mui tare sinong. Onek onek bhalo yo oi, maje moddhe kisu kisu songsar ekkan gongi jade, songsarot ekkan gongi jade, bekkani loi gom obode yo. Onek manuccho priyo oi, onek manuccho opriyo do oi pare, eh? Bohubar ta loi hintu hoda hoye, bohubar mui ecchong. Ikkunu mottun edo durotte Jingulo ma te nei. Iyot Jingulo age, eh? Tarare monot udir mottun, tarare monot udir, ta bunore ekka gome no sinong, ekkena hom sinong, ta Jingulo ekkena sidu jeye hei, ama loge jeye. Ama more sidu nineni Jingulore ekka ashirbad gora poribo. Bhante eye idikke nikkiyan. Omuk somuk sinittun te prarthona guri degoi. Ta pobollai hottoman je poj pai, ta pobore hottoman poj pai, se jinissan mottun monot utte, ecche pele je pelo, ta pobore ai. Ta pobore je hottoman poj pai, moi dijone je jik guri prarthona guri degoi. Ar sini dujone ekkena bujonge ai de. Ukko ma, ma bo do sob kisu, ekko matte, hotte hi na hi guri no paron tara. Seyonge ekbar biman accident ekka ghotona seyong, de so disam de. Biman accident ekka ghotona seyong. Se ghotonagan jene sei. Hi dekkong? Bimanan puri jalloi. Tara dineng moge agon. Dineng moge agon, bimananot agun docche. Agun dori dori se bimanano bidire tara jibo age, eh? Jibo jokke age, se jibore tara dineng moge ai. Ote bair gori jegere goi dadi bacche goi. Agun docche hakke moribonge, eh? Ode iyot tanekkoyo no jai, tamokkoyo no jai. Tamokko hoide tui jana, tui bair hona, mui jibore uddar gori, eh? Jibore pele no jai. Tanekko hoide tui jagoi na, mui hitte jedungoi. Idikke guri dineng moge tara thela theli gotton. Thela theli gotte gotte bole bole no ejede. Ye mane biyanottun tanekko guri theli, ta iyebore bair guri di, eh? Tamokkore bair guri dine bare gojje goi. Tanekko hi gojje? Ta jibo puri jar sibere docche goi, eh? Dori duri, duno babji mori gelakkoi. Jedu puri jeye, iyottun upolobdhi guri paro, ukko ma bap hi anye te jibotte, pobotte hi dikke tara. Tara jibo puri jatte sitte te. Icche golle te de daba di pare, icche golle te baji pare. Tuo te ta pobo loge baji jeye, ta jibo loge te mori jeye, puri jeye. Sibe olode ma, sibe olode bap. Tara nijor pojibonotte jibon di paron, he? Jokke tara dujon puri gelakkoi, ta jiboyo puri gelogoi, ta nekkoyo puri gelogoi. Otede, mane, seli dului, baire puri age, he? He hotte, bajine baji. Tumi more iyen hi jala gorila, he? Tumi bajite nite more more peleda. Mui huji olungun. Tumi morinei mori mui baji agong. Mui mani no parim iyen, he? Mor baji tana dorkar nei. Mui ba hitte baji diyum. Tumi nei gori mor baji tana hitte dorkar. Hani hani je hodani hor. Mane delunge ekko ma hottoman je bugur ekkan jala, he? Bugur ekkan hottoman hoda tar, he? Siyen upolobdhi gorong. Ecche mone mone bangotte Jingulo matte do jigga lagoi, he? Ei ma boye taratte hottoman seye, hottoman je boj pai. Hottoman hidikke guri tarare balok guri bette hottoman chesta ebong te sidikke chesta gojje, Jingulore hoye ikkunu te sagori gorer. Mabo judi singiri no sele, honodin ekko pojine bale joi no pare. Senotte mabor onek gun, se gunan age ei te tabu tam, bobore eddur lega pora sigeye, eddur lega pora sigeye, eddur sagori gora bajei dede, sen tamar gun age. Ta jibore ikkunu, mane nursing porar, eh, daktori siger, sen har gun, je tar gun age, te porishrom gojje, porishrom gojje henotte, ontoto ekko tar jibo ebong tar pobore edik guri somajot pele dije parlo. Onyo ekko manuj aro onyo jone no patton, eh, te pacche, tar se porishrom. Ei se porishrom gojje, mui seni, eh, soron gorongor, tare edot gorongor, eh. Mui bohubar jeye, bohubar jeye manuccho ui hongotte, ekka balo yo oi, ekka mondo yo oi, eh. Mondo yo tar balo jabo de sen hoda noi, chirodin balo jabo sen hoda noi, chirodin harap jabo sen hoda noi. Maje moddhe ekkena bhante guno balo oi, bhante guno mondo yo oi pare do, eh. Oi pare sen noi, mane muloto hi oye, mane ek polla more te sidi jeye. Siyen tare mane harap bile rag ujine monanot ikke bene. Ekka soron gorongor sen do, manujor hoda hoi gole ekka soron gorongor oi di ai, he? Te ek polla moi de jeye, moi de jene jei, igunor poredi ai. Sei somoyot hon somon hoi salot mor thik monot nei, sar minye de, mor to thik monot nei. Monot no theleyo, hintu mui tare ekkan hoda hoyong. Te jodi monot duk pei jai, sen mor hissu guribar nei, tar poreyo mui ekkana ei hodagan sen uju uju hoyonge ai, hintu ecche muri janar pore mottun ejo te hi bej hoyong nahi hijeni, he? Bej hole do ekkana more, he, tare hoito bej holung nahi, he? Mui soron gorongotte ecche, he? Te bile hi siyan? Bhante hoye de more, more ana onek adamot ektok to se member-ot dari batte ho. More member-ot ektok to manuchchune hon, te bhante hi bujoj tui, he? Mui honge more do manye honne, he? Member-ot dara baje donne bile, ei ole, sei ole bile, ek dagi punyo bile, bile dara baje don, ek dagi hoj pene dara baje don. Te tui ekka gom guri sinte goriss, he? Mo mone hoide hongor tui ekka no darale, olo gori dele gom obode ora hotte. Acche bejalle hongor sini, no goriss. Te huji oye hon nang, bejar oye hon no bang, he? Te mane ni manji, mo hoda nai. Mani muni je ecchi, te indi mui sik guri hoyong. Tare ai. Te sik guri hone hoi, mone mone babong ai hi bej gulung na hijeni, he? Ar ekkan aos elo, hoito member-ot abo, member-ot darebo. Na mo hodagani no dara hijeni. Sikke monot, te jana pore senne monot ucche de. Monot ujonar poreyo, te mui hintu harap ucche de no hong, eneka. Motto ekka monot jage sar ekka gom. Hoito ekkan iye, sikken manuchchune sagor hon, he. Te iye, hoyekkani jamela yo, si iyegani bujine. Mui uju uju hoyonge ai mo hodagan. Te jahok, te ecche nei, ecche no peleyo. Te jahok, sini hono iye bisoy noi. Te mui sekke homme, te je gunani gocche, je upokar gocche, onek bar to maidu, songo malat jeye, bohu bar ret jagi roye goi. Sidu oba onek somoy jeye, bohu ham gocche, te mor sini mone lage. Se punyogani loinei loi, tar sugoti ok, ecche, idu gocche, idukko manuj ecche, mo pokkottun sini soron gorongor. Soron guri guri tar sugoti ok, mane siyen kamona gorong, sugoti mane ei punyo pholani loi, tar sugoti huboni huboni hoi, monusyo hul, Brahma hul, sorgo hul, nirban ini sugoti, je hono muhutte tar tanye sugoti lab ok, mui mor edok bojor probojjo jibonot agong, sei probojjo jibonor jonmo jonmantore jedokkani punyo sonchito gocchong, ta uddecche mui dan guri dongor. Te sugi okkoi, sugi okkoi, sugoti ok, tumi sadhubad do. Ar bej lamba guribar muiyo mone no horar. Moronan idikke di ai de. Ecche hi bacchong, dingulo maidi ecchong ecche. Duno ittidi dakkon, he? Tumi do hobor hobor ikko manuj mojje. Sot ikko mojje, ikko mojje, bapponga honni jem, he? Honni jem ode ode ijeb gocchonge na, indi jang. Nodan babuye mora pa hille dakki, ar tojjim yo age, bekkun sinong, he? Tojjim dagilo lak pabi dore, oye dorini, oi bojor dori lagot pabi oye, sittun dori tojjim dagilo manda mandi dega degi, onekbar, isin pele no pari ecche, indi pacchong, ene punyo din, punyo dan guri pallungi, ei je punyo dane, punyo phole, te sugoti ok sen kamona gorongor. Te jara eccho, eccho yo idukko manuj ubosthit oyogi, ta tumi thakte punyo dibatte idukko manuj ubosthit oyogi. Te ami iyeni, ei iyegani guri guri, bego sese homme, bekkune iyeni monot ageni, moronan bari hosto de, moronan agacche, te mori peye, jibo pele jeye, bobo pele jeye, he? Nadin pele jeye, te tomare pocche auccho manuj pele jeye. Iyeni tumiyo monot ageyo, amiyo ekdin mori ebong, moronor kare. Hissu no jai, ghor no jai, bari no jai, posa bagon no jan. Igun mor loge honna gelo ikkun tar. Ta loge gelo de bana kormogan gelo. Ei kormogan amar obo sikke sukormo guri bekkune baji thei paro para. Bekkunor sei gyan utpotti onei sikke sukormo goro para. Ei kamona gurinei guri sabbe satta sukhita bhavantu, jogotor sokol prani sukhi odok hoinei mo hodan iyot thum guri dilu. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei buji de. Ya. Table an docche. Mayang bhante, sangho, idang me dana, idang me puya, asavakkhaya, vahang hotu, nibbanassa, paccayo, hotu me. Ei siyan de onno de jabo. Arekbar hona je. Tenga on ekkena guri, ei, ekkena guri. Ecche sok sohobot ecche manuchunor uddecche mui arek pola ghosona guri dong. Agami 1 October, orthat 1 October-or 1 tarik, roj budbar, ami ei amar proyato Gedibar uddecche songho dan, otto porikkar dan, Buddho murti dan ebong nanabidho danor ayojon guribong. Sei dan onusthanot aro ecche dokke guri, ecche dokke guri hosto guri ecche. Onek gorom sojjo gurinei, be hosto sojjo guri. Aro se budbare, agami budbare 1 tarik. Siyan guri ene ongso se punno onusthanot ongsogrohon guri punno ebong sei loge ibe anuni nunjo bak kiba dide mui nimontron gorongor. Namila Bhante agami budbar. Bhante. Tui hola, tui hola. Oi, to asbe na, ajur goro. Bhante se bekkun, Bhante, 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 Bhante se. Bhante, iya, gari bhara hon. Gari bhara hodok, Bhante. Gari bhara hodok, su. Bhante, agami budbar ai. Eh? Acha, gari bhara, iya, iya, iya. Iya, Bhante dare se gari bhara hon, iya. Barang dire. Ami undo ba por baguri, baguri. Oi. Bhante, iya, bo. Sadhu. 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 Iya, jinglo. Sadhu. Aro, aro, aro boro jinglo. Sadhu. Tengan boro jinglo, tengan, tengan. Sadhu. Sadhu. Adi, India, India. Sadhu. India jaburi ode. Sadhu. Bora, bora, bora. Iyun nejedo, tengan nejedo. Tun tara bak to hoyo no pacchi. Iyun abak gojori ode, iyun bak gori dula, iyun bak goro. Ikko bak goro, ikko bak gori dula, iyun tin bak diye. Ikko bak goro, ikko bak goro. Oh, tin bak. Tin bak, tin bak gori dula. Somossa nei to. Somossa nei to. Bes komon oye, somossa nei kakku. Jare mone sare diba, tin bak. Tin dudo, dudo, dudo. Dudo, dudo. Oi, ibe. O, Narottam. Ibe lo. Bana, bana, ibe lo. Ibe bana do. Eh? Ibe dhara de. Ibe dhara de. Ibe ding dhara, ding dhara bana bera de. Di, de, oi, asune, ding dhara bana bera de. Ding dhara bana bera, ibe de da. Hule, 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 ding dhara. Sinan bande, silver bande asune. Tomar la, ya, bo da. Sigun tomar de, tomar de, tomar. Silver bande de, de, da. Ibe ni jere mare, ene mare ni jere. Hule ane. De, da, de, da. CNG guri dena, CNG guri dena, CNG guri dena. Accha, CNG to. CNG. Oi, iya, bande jeno de, silver bande jeno de, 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 silver bande. Kota, dabar, dabar, dabar. Kade call de, dekka. Oi, iya, si boro thakte bela. Ei je, ei je. Ibe olode idu. Ama hi obo dai, ibe ama hi obo. Oi, ril age, ril, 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 ril road. Ekko noi, ekko noi, ekkana bekkune, iya. Oi, iya, bel bade, bajo na. Bajo do, bajo do. Oi, oi. Ei lo. Amar Kanti Chakma, ibe olode mor sodor mami. Te orthat goto hille olode amar Chakma.